Tij, kuv hais dab tsi rau koj, koj puas xav li cas, thiab koj puas kam ua ib yam li qhov kuv hais no? Koj niam, muaj dab tsi no? Muaj dab tsi hais los tau mas. Ab, koj txiv, kuv xav mas ntshe wb sib nrauj zoo dua yom. Koj niam, ua cas koj hais kom wb sib nrauj na? Kuv twb tsis tau cem tsis tau ntaus koj ne. Hais tsis los mas koj txiv, koj yeej tsis tau cem tsis tau ntaus kuv, tab sis pom tab kuv tso paus, koj twb luag luag kuv, twb ua rau kuv txaj txaj muag rau koj ne. Ua yog tso paus nyuag ntawd xwb es sib nrauj thiab ntag koj niam. Es koj tsis pub kuv luag tau cas, ntev tag npaum no es koj tsis tau tso ib paus rau kuv hnov li. Tav no nyuam qhuav hnov koj tso ib paus kuv thiaj luag xwb na. Es koj tseem yuav nrauj thiab, es yog koj nrauj es wb mus wb yuav hais li cas, mus ua daim ntawv hais tias wb sib nrauj vim yog tso paus no ntag. Tau hnov dua li koj niam, cas koj mus hais dag tag npaum koj li os. Ab, koj txiv, luag tej twb txaj txaj muag los ua cas es paus tseem tawm thiab es koj thiaj hnov es kuv thiaj txaj txaj muag rau koj es kuv thiaj hais tias kom wb nyias nyob nyias no los es tsis xu siab ntag. Yog tsis xu siab ces kuv tsis nrog koj nyob xwb. Tau kuv hais kom wb sib nrauj los twb yog kuv tso rau koj hnov es txaj txaj muag, twb yog mob mob plab es thiaj li ua rau koj hnov es txaj txaj muag lauj, es thiaj hais ntawd lauj koj txiv mas. Yog hais koj thiab ces kav liam yam wb tsis nrauj yam tsam mus lawv hais wb txaj txaj muag ne li ntawd na. Ces koj txhob coj mus tham qhia lawv es thiaj tsis txaj muag na, nej koj txiv na, li ntawd na.